ayan, naimbag nga oras tayo amin na sangapada. Ayan, nalamiis. Agtudtudo. Ayan. Aldaw iti biyernes. 20 ti mabilang iti Mayo. Panagtutudo. Panag-aabal-abal. Ay, ket syempre no nagtutudo panagbabalato. Kaya iti rabiin, o nalamiis. Ayan, panagkikinipkap. Ako na ni Arnel Sambusonido. Ayan, kablawang kayo man dinimbag nga orasyon. At tingarod maninikasin yung ngayong yung may manin na mangibasa iti surat. Iti da iti nga programa. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Nga back to back ti idikal man laeng. Problem of the day. Nga agapo ken ni agreka adda dating ilaw. Apa ilaw na. Agapo ken ni Nika iti Batak City. Kasi kung nakita tayo tinagsurat agapo ken niya. Ti surat nga maibasa na tayo agapo ken ni Nika iti Batak City. Sagudayan nga ti surat ni Nika. Dear Cousin. Itagun daway intay mga binsa-binsaen ken amwen no anya ti pakasaritaan ti pareko ti biyag ni Nika. Nga may naintaklin dito programa tayo nga kumusta kay tan kasin. Kalpasan na intay tumet ikan ti balakad. Kadkastoy man ti linaon ti surat ni Nika. Dear Cousin Yong, nakasaysaya at ken nakadungdung unay kanyak dadadi ken ni mami. Nakagasgasa tak unay nga kakaisunang anak na. Kita dudag iti umapapal kanyak nga padak nga anak. Natenebak iti kinasayaat, kinasingpet, kinagaget, ken nasayaat apan nakadisiplina. Kang runan ti amin ket amok iti agbuteng iti Dios. Ti saan nga agaramid iti kinadakes. Ti agtulnog kadagiti naganak kanyak. Ken ti agsubad kadagiti kinasayaat da kanyak. Kastamet dagiti tao nga makaaramid kanyak iti nasayaat. Naragsak kami kasinyong ngemitilugudan da ito nga kinaragsak. Ket jak amo idi nga dagayang palimed iti biyag ko. Ada agur-uray nga liday nga kabaliktad iti sinagrap mi aragsak iti napalabas. Agaredreduar ko idi iti high school. Idi ta mapasamak ti amin. Iti maysa nga rabii. Naimas ti turog ko. Ati hani, saan ka agang wakasta? Agreeing ka! Agreeing ka, Kati! Agreeing ka, Kati! Ni dati day chaya. Iti silad da kini mami. Hapay mentenani. Bagam nga saan nga putno da ito. Kati! Agsangsangit ni daddy? Imapay. Kati! Agreeing ka! Ni mami nga tiririingin na. Ni mami nagsangsangit, kinaping nga ririingin na. Saan na kami napanawag, Kati, honey? Diyos ko, adan sa amin tinda kasi napasama kini mami. Ay, inakiti ayan da. Agreeing ka! Iba ka masana po na ito. Ngagtagtagahilip ka lang. Daddy, anya di mapaspasama kin ka? Kinanya di napasama kin ni mami. Agreeing ka, Kati. At dati anak mo. Kati, agreeing ka!
Nagbibuyan ni Ate Everlyn Salmo Baclic Soul ni Lorna Marshall. Happy watching. Nagsaem, tinapasamak kaday di arabii kasin yung ngaririingin ni daddy ni mami. Ang imadi mariing, tagayam kat nabangungot, na atake ni mami. Bahaya tamat maturog. Nakasesaya at nga mami, nakasalsalunat. Kasla saan nga matayang gayam. Kasta lang tibiyag, bes. Ada umun-una, ada maud udi. Nakarkaro pa ada kiti duma tita. Taawang pa'y tinakim dangim awanin ti inada. Pudno ti ko na ni Jinky, Nika. Nagasgasat ka pa'y laingim da kiti duma tita, ah. At dapat di kiti ubing da pa'y lang nga maulila iti demang. Angim si ka, balasang kan. Kinadapay laing ni daddy. Kinado kami nga gayem mo. Ngimapay nga bigla latan ti pupusay ni mami. Di man lang nagparparik na. Nakasalsalun at men. Ti ipapatay kat amu tayo nga dumteng kadati amin. Nika. Ang imti saan tayo nga amukit no inton ka ano. Ada nagiti gulpe nga matay, Nika. Adamit nagiti inot. Ang nagsakit, Miles. Jinky. Kasla tsak kabailan nga ibturan. Kasla kaya't kumitinti matay. Tunan, Nika. Mami, apay nga pinanawan na kami kini daddy. Kasanukan pa itakin daddy, itatawan kan, mami. Maming ko. Numabalbalin kasin yung jacket apanawan ni mami. Kahit ko daklatay ti sibay na. Banbantayat, tinalami sa bangkay na. At may matangak met ti kinaado. Dagiti mga ayat kini mami nga umay makidungaw, makilamay. Nga dagiti nasingid kini mami nga kasta unay met ti panagdungaw da. Kasta unay ti panagsangit da. Maibuyog akmet no kasta nga agsangit da. Pamaniknek nga nasayaat nga talaga day di mami. Ang imiti may katlo. No siya mariro may katlo nga rabii nga nakaimansayag ni mami. Adamesa nga babae. Siguro kasadar ni mami. Nga, kasla damok la makita. Itaklay nga makita. Napantimamdag, itilungon ni mami. Kit buy-buyay ka. Ken, agmal malangahak. Maburbur siya anak no asino dahi nga babae. Taagsang sangit met, agluluwa met. Masidegak. Ada kiti likod na ket mangig ko. Kasarsarita na ti bangkay ni mami. Kati. Kaano lang tayo di naudi nga panakakita king ka. Di nagtinawag ta. Nakaragragsak ka. Nakasalsalunat ka. Ngem ita, maturog ka metten. Nga iti kaanuman ket saan kanton nga makariing pay, Kati. Kasano pa ita ni Nika? Pinanawam metten ida nga agama. Ay, hello tita, wen nga rod tita. Ay, Nika, si Kagayam. Wen tita,
Itala nga makita ka, tita. Friend mo ka din ni mami? Ah, wen anak ko. Wen ka. Ah, anya ka di tinagan mo, tita? Ah, Vicky. Vicky tinagan ko. Vicky? Ah, si kansalayang ti damok nga makita ka, dagiti adu nga gagayem ni mami, tita. Ah, kanayo nakbit kidi nga, magkita. Ang imitalaing nga makapagsarang ta nga kastoy ni ka, anak. Ha? Manipod na ipas ngay ka, no adda okasyon, nang runa no agkasangay ka, adda aglat ta. Ken ura iti eskwela yu, iti nagraduar ka iti elementarya ken high school ket adda ag. Akit itatanatayan ni mami, tita, isunti pa nagpakitam kanyak. Magit kita nakmet no adda ag. Kasti kunak, magit kita nakmet, angim di naklaikas kaso. Kasta ka di, tita. Angim ni mami, jakton magit kita pay. Jakton maarakop. Jakton mangigdag iti pamagbaga na kanyak. Kasta lati biyag anak ko, Nika. Ni daddy, awan to ni maming ko, tita. Awan to ti asawa ni daddy. Inarakop nak, Nika. Awan to ti arakobe kakastoy, tita. Sana bali, Anika, anak. Adamit ni daddy. Adadagin ni gagayim mo. Ken adaak nga gayim day di mamim. Adu kami nga mangipatpateg ken ka, Nika, anak. Saan da kang baybayan? Nang runa itantawanan ni mamim. Mami. Nasisayat ko man no. Adda pala nga sinibiyag ni maming ko. Halos rin nabiimeten nga makitak idi ni Tita Vicky. Aging ga, ididimtengen ti aldaw nga maidulinen ti bangkay day di mami. Akalpasan nga naitabunen. Ang jakpay kay apanawan tanem ni mami. Namabalbalin kat bantayak. Mami. Di ka, anak. Daddy. Imununan nga pimanaw dito yung Memorial Park dagiti imay nakipamunpon. Agur uren di kiti gagayem mo itivan nga paglugaran tayo. Agawid tayo ng anak ko. Kaslakit kung bantayan ni mami dito yung daddy. Agin inanan ni mami. Makaungit king ka no natangkin ti ulom. Patsik nga kayat ni mami nga naragsak ka anak ko. Nakasan ko mga naragsakak daddy kat awam metin ni mami. Ang imadaak met. Adu kami nga mga iyat king ka. Apay ni kadilayang mamim tin makaitad king ka ti pagragsakam. Daddy. Ala umay ka na anak. Ket pati ni tita mga Vicky kat agururay. Tita Vicky. Managip ko gayam daddy. Itataama sangok ti mang damag king ka. Anya ka titi damagem anak ko. Ni Tita Vicky. Isundi ka kaanusan nga may nakiandingay kada tayo. May timulong. Nabayag ka din nga gayem ni mami ni Tita Vicky, daddy. Iso ka di timbaga na king ka. Tiket ko nga sa enkit. Nabayag ka din nga amuyo ni Tita Vicky, daddy. Siguro. Ape nga siguro. Imbaga na nga tunggal adda okasyon kat umatendar ka no ni Tita Vicky. Kano adda affair iti eskwela mi kat adda kanulat ta. Ngim api nga kadag ito lang nga makita. Asino nga talaga ni Tita Vicky iti biyag ni mami daddy. Umay ka din ta intan iti ayan data nasaysayat. No isuntulayan nga iti pagdamagam kadeta nga banang. Maburburtsahan nga talaga kasinyong kat di na magkumanen kay ni Tita Vicky no asino nga talaga daytoy itibiyag ni mami. Ang may salaeng tisungbat na kasinyong nga agayem da kaday di mami.
Ngay manipod na itabo nen day di mami. Diyak meten makikita ni Tita Vicky. Iso nga nalipatak mo ten di kaslapan nakaburburtsak iti talaga nga kinasya sinuna. No kasano nga nagbalin nga pasit ti biyag ni mami. Dakkel akawami ti kaawanin ni mami kasinyong intuloy ko tinagbasa iti kolehiyo. Intuloy met ni daddy tinagtrabaho, tinangisakad ti panagbiag mi nga agama. Kadada dagiti gundaway nga numalagip ko day di mami. Katagsangsangitak ang mga arakop iti naikwadro nga ladawan na. Saan nga umanay nga dadadi ken dagiti gagayem ko ken kaeskwela ak timang liwliwa kanya. Ken uray ni daddy kasinyong pasaray matiliwak met no nga agluluwa nga mangmatmatmat ti ladawan day di mami. Agsangsangit kayo manen, daddy. Ha? Ay, di ka anak. Nabayag ka din iti asidig ko. Kunak man lano sisak laing no kwati agsangsangit na malagip ko day di mami. Di nakpakadanagan anak. Kumusta gayam ti panagbasam? Di mapupuutan ti panawin. Saan ka di? Malmalpasin day ti nga maudi nga semestre. Tumawen ton day di mami. Daddy. Yes. Nika? Awan ka di ti panggip yung nga mangalan to ti kasukat day di mami. Kalpasan ti makatawen. At kayat mo ka di, Nika? Damdamagin nyo ka di kanyak no kayat ko nga mangala kayo iti kasukat day di mami. Kitwe na, damagik metlaing king ka Kit syempre, saan ang daddy? Saan ti sungbat ko? Anak, kanyak laing daddy kat awan na pulos ti makaartap ka day di mami. Ken patsik nga awan mi ti makaartap king kuana kas asawa. Iso nga dyak kayat kasukatan nyo ni maming ko, daddy. Please, sapay ko matamaawatan dak. Ang santa ka di nga mangala iti kadkadwata anak. Marigatan ta nga agpadpada ng runa iti bigat. May kawat at tawan ni maming. Okay lang no katulong, daddy, no maid. Awan ti problema kanyak. Ore no masukan-sukat ti agbalin nga maid ta. Basta saan lagi di nga kasukat day di mami ti alaen ta. Mabit lang. Sino nga taday ta? Tita Vicky? Siga ka din agpaiso? Siyak ni ka anak. Ay, mabit lang tita ta. Ilukat ko ba si dati gate? Sumre kayo tita. Agyaman anak. Naggapan nyo ayata adakar gayo. Arwatin nyo ka di dayta? Nakita nga rutin ay paskil nga placard iti gate nga kasapulan kayo iti maid. Iso nga nagalistuak nga napan nangala kadag iti arwatik ta kayat ko una iti sumrek na maid nyo. Anya? Anak, nabayaga ko nga agtabtrabaho akas maid. Angin, naruamak iti trabaho iti balay. Sakbay nga nagabrudak, nagtrabaho akas katulong diti Pilipinas. Nagabukay abroad? When? Sakto nga kauawid ko idi matay ni mamim. Agforgudak ko man ditoy. Angin gaputan na tayo day di kati nga mamim. Plano nga agsubli ko mamit lang iti Hong Kong. Angin nakitak dati nakapaskil iti gate yo kat napanunot ko nga sumrekak laangin dito kas katulong yo. Imbes nga agsubli ka iti Hong Kong. No kastakit di kayo nagsubli iti abroad tita? Uwen ko ma. Tanam na main nyo kadingarod nga maala kayo dito Anak. Kaya't ko unay ti agserbiking ka. Kada kayo kini dadim.
Iso nga ipagpakaasik ko ma. No si bibiyag ko maday di mamim sigurado nga kayat nakngalain nga katulong yo. Iso nga please ni ka anak. Siyak laing ti alain yung kakatulong yo. Naghimas nga talaga. Perfect ti pa nakaluto na. Kasla si bibiyag day di kati, day di mamim ni ka anak. Wala ni daddy, sobra kayo met. Agpaiso no kasano ti imas ti panagluto day di mami, kat kastamit ti imas ti panagluto ni Tita Vicky. Angem narigat met ano, kasla si bibiyag day di mami ako nayo. Tabot di mo ka di kayat nga agbyag ni mamim. Kit kayat ko daddy, apikit din nga saan. Di ngamin Tita Vicky. No agbyag day di kati, kit awanak met to kwan dito'y Saan kayo matagkasapulan ni ti katulong no kwan, ta si bibiyag nga rod isuna. Vicky, may ka sumango mangan, makigidang ka kada kami. Uwing agpaiso tita, sumango kan, makigidang ka mangan kada kami. Takanyak laing nga kit, saan ka nga maibilang nga maid iti dayto nga balay. Gaputa, nasingid nga, gayim na kaday di mami. Nagtultuloy nga ro ti panagserbi ni Tita Vicky kada kami nga agama sa alay nga iti uneg ti balay. Nuliket oray na da problema may bagak keng kuana. Tsak amo ta api nga naglagan tirik na keng kuana. Nagalistok nga nayasideg na isingid ti bagi keng kuana. At adigiti gundaway nga gaputa ada ni Tita Vicky ket kasla maliplipatak meten day di mami. Nga, dumakit, mati ko na ka. Kasla ti pa nagrik na akon ket agawin meten ni Tita Vicky. Jak amo no. Kasla agawin na meten ti pa nagayat ko, kaday di mami. Kastapik ni daddy. Kasla biglang rin magsak ni daddy, iditaadda ni Tita Vicky. Kasla saan nga naawanan iti asawa. Kaniti mga isang aldaw, nadlaw ni daddy, nga medyo agparikutak. Oh, di ka anak. Daddy? Apay, adda ka di problemam. Ti panagadal mo, when adda ka di problemam kinitita mga Vicky. Badlaw ko nga naunig-unay ti pampanunutem. Tita Vicky nga talaga ti problema, daddy. Anya? Taan ti problema kini Tita Vicky. Simadot ka din. Saan ka di nga naimas ti lutonan? Maliwayan na ka di kiti obligasyon na kadata. Dahil tangarod ti problema, daddy. Tawa na pulos ti pilawik keng kuana. Kanya kit perfect iso na nga kadkadwa, katulong. Akasla saan nga katulong. Kasla may isa nga inakin asawa ti panang serbina kadata, daddy. Kasla limugan siguro at ikararwa day di mamim kay ni Tita nga Vicky. Kasla kasta nga agpaiso, daddy. So nga adda nga maburburtsa, anak. Maburburtsaan ka nga. Tiki na siya sinuna. Sino nga talaga ni Tita Vicky, daddy? Api nga kastilaeng ti marikrik na kingkwana. Ha? Api nga kasla maliplipatak meten ni mami gapu kingkwana, daddy. Apay. Ad-adda nga maburburtsa anak kasinyong keni Tita Vicky. Ano maminsan kat nakapaspasig unay tiriknak keng kuana. May ayatanak. Ngayon no maminsan kat makagurak. Kagurak ni Tita Vicky kasla nagbalin nga kaagaw daytoy day di mami. Ag-agawin na ti pagrebengan day di mami kanyak ken ti pagrebengan na kini daddy. Iso nga inya dayok tiriknak keng kuana. Ngem ti jak ammo ididamo kasinyong ket addan nalimed nga relasyon da daddy kini Tita Vicky.
Nga saan nga natungpal ni daddy, ti Karina nga saan ton mangal alay ti kasukat day di mami. Gapo tay di may sa nga rabiin. May isa nga malem ko na kumanga na pigsa ti tudo. Nasapa ka nagawid. Kaya iti sumrekak iti unig ti balay. Sa pulik ni Tita Vicky ta. Pagpaalak ko may ti pagsukatak. Nanabas-basa ti badok. Napigsang artitudo. Gabutan napigsa ti tudo. Sana siguro nangyag ti panangawag ko king kuana. Sa di naman tati ayan ni Tita Vicky. Gabuta jak maayaban ni Tita Vicky. Mapanak ko balatan iti silid ko rin no nabasbasaak. Punasak tulatan ko na. Di ta lumabasak iti silid da daddy ken kaday di mami. Ni. Sino matati kadwan daddy tita unik ti silid na. Ano data? Agtugtugak man, agori ka. Ha? As lagas aso ga babae. Nga agapo ti taunig ti kwarto ni daddy. Ha? Ni Tita Vicky nga ta data. Iso ka ta data kas aso. Diyos ka. Bueno ni nga ta daddy data. Siya kunay mangig gapo ta nabig sa titudo. Idepel ko man na dilapayag ko. Ni Tita Vicky nga bayso. Jesus, tugtugik na. Tapos sardang dadaan niya, man nararamidin na. Tinugtog ko, hindi nakapigpig sa tiridaw, ti silid ni daddy kasin yung kalbasan, iti siguro may isang minuto. Lilukatan ni daddy tiridaw. Ay, sigamit kami ni ka. Api nga nagsapakan. Asin ti kadwam dita unig daddy. Asin no. Ay, Tita Vicky. Daddy, anya ti kahit nasa window ito eh. Tita Vicky. Let me explain anak ko. Diyak ka sa pulan di pa nagpalawag yung daddy. Kaputan nalawag kanyak ti amin. Di yung tinungpal ti kariyo. Ang imjak ipalubos daddy. Diyak ipalubos nga sukatan nyo dahi di mamig. Iso nga siya, bakit? Agtalaw ka tayo, itatamid laang, agtalaw ka! Anak ko, hindi na kawawagan iti anak, nasaan ka nga ina? Nika, agpinpinatag kami kini daddy. Ang imawan to ti makaartap ka dahi di mamig. Iso nga diyak kayat kasi kati agbalin nga may kadwa nga asawa ni daddy. Kang runaan na ti amin. Diyak kayat ti si kati agbalin nga may kadwa nga inak. Nika anak, sakbay nga agdesisyon ka. Nga ibagam nga saan mo kayat ni Vicky ti kasukat day di mamim itibiyag ko. Ken itibiyag mo. Kaya't may pa nga ibaga nga umuna ti maysa nga kinapudno. Kaya't may nga ibaga ti maysa nga palimed itibiyag mo. Palimed itibiyag ko? Anya ko man palimed itibiyag ko, Dani? Di ko mapailang nga karetradwar mo iti high school nga agpudno kami king ka. Ta iso tinagtulagan mi kaday di mamim. Ang imisumiten nga natay day di mamim. Ngay mita, nasken nga ibagami a mismo king kan. Anya? Kadungeg ka kumakadagiti palawag mi king kanika. Da kami nga duwagan di tita mga Vicky ti mga ipalawag king kati amin. Saan? Saan nga pudno na ita? Saan nga pudno nga may saaglaing nga ampon?
Saan kami nga maadaan iti anak kaday di kati? Taad na diferensya ang anak ko. Saan? Iso nga inadapda ka. Nangadap kami. Kat iti may nga bigat kat dimteng ni mami nga adda ubana nga maladaga. Nga si kaday di nga maladaga. Saan nga pudno tayo dadadi? Nika anak, saan na nga awagan iti anak? Ang yung dahi ti pamaniknek nika. Ti adoption papers. Naaramid dahi ti nga pamaniknek sakbay nga inted ka kinikati kalpasan nga impas nga ika. May saklay nga ampon. Kat si katipudno nga inagkasta. Saan nga pudno dahi ta? Ang impudno nika anak. Kat pakawanin nak no nakabaso lakman di naramid ko. Saan nga pudno dahi ito? Saan? Nagsikugak nga balasang ini. Tadya lalaki nga nagtalkak kat binaybay anak. Nga dahil ito di po unti ng laksidan kanyak dagiti naganak kanyak. Kat idinagam amo kami kinikati. Nagtulagan mi nga. Ited na amin nga kasapulak aging nga mang ipasngay ka. Naawa na pulos ti pagalagit iti. Iso ti makaamo kanyak. Nga iti kondisyon na kit ited kanto kinkwana. Kadyak na pulos ang pagpakita king ka. Ngimi tinalimid kat sinipsiputan ka. Tadyak maibturan nga mamipinsan nga mapukaw ka ni ka. Ngimi di na dumagdagkil ka. Tinulungan nagday di maamin, day di kati nga makabag-abroad, agtap na maya dayo aking katap. Nukas tayong padawat nak. Nupod naman di magmagaming padawat nak. Ulite ka nak, pakawanin nak no nakabasulak man dinaramid ko. Nga mamuti Diyos, nga oray na impaampon ka, ngem di ka pulos linaksi di tibiyag ko. Sinipsiputak iti panagdakkel mo. Ada aglata ka na yung tisibay mo no pa'y di nakmakit-kita. Kit idi mamok ka na tayo day di kati. Imaya kit kasta ulit tiragsak ko hindi kasapulan kayo iti katulong kit siyaktiin na alayo. Kit nakapagserbi ako ng kingkanak ko. Isukat kayat ko ita nga ituloy ti agsirbi kingkanak. Kaya't ko timang sulnit ka dagiti adu nga nagkurangak king ka. Ngimabay nga italaing nga mamag ti kinapod no. Daddy, apay. Anak ko, pakawanin ako ma. Agpakawan kami kaday di mamim nga kati. No saan mi man ngayon sapsapang impud no keng kati amin. Nangruna nga siya ti agpakawan anak iti naramid ko. Ngimad tuya kita nga mang sulnit ka dagiti nagkurkurangak king ka anak. Iba't patag ka unay-unay ni ka anak. Saan nga si katinak? Ni mami ka tilaeng di inak. Isundulaeng di inak. Kinawantot ti makaartap. Kinawantot nang pag-isukatak king ko anak ina. Ang imanak ko Nika. Nika anak, agsubli ka dito, agsubli ka. Bebehan tapay laing isuna. Nabigla laing ni Nika. Gagangay laing sa ti reaksyon na. And patsik nga maawatan ng tumitla ti amin. Basol ko ti amin. Basol ko, Nestor. Kasanan no di nagtapulos maawat ni Nika. Kaspud no nga inana. Maawat na kan tumitla siguro. Ang imsaan pa ilang ita. Iso nga anusan ta agan anus ta. Nagpupukak iti silid ko kasi nyo nga nagsangsangit. Aging nga nakaturugak siguro kapot bandog ko nga nagsangsangit. Kabigatan na, jak amunoan niya ti aramidek. Jak libaken nga.
Napamahal met kanya ako ni Tita Vicky. Bayat ti kaadda na dito yayan, diti balay. Bayat ti panagserbi na kas katulong mi. Ket kas na imbilang kumeten nga may kadwa nga ina. Ang imi tinadoktalag nga isug ayam ti pudno nga inag. Nga ikalpasan nga maipas nga inag ket impadawat nag. Simken ti gurak ken kuana. Kagurgurak meten isuna. Aging nga nagtalawak iti dayta nga bigat. Nagtalawak iti balay mi napanak iti ayan. Ti balay ti maysa nga kaiyem ko. Sang kaibagada nga awatek kanon ti kinapudno. Sang kaibagada iti kagayem ko. Angim saan nga isudat makarik na ti marikrik na. Apay iti sa nga 17 nga tawen nga inlimit da kanyak ti kinapudno. Apay nga italaing nga ipudno da kanya. Kinaapay nga impadawat nak ti susto nga inak. Aging gaita ket umaydak suksukunen da dadi ken ni Tita Vicky nga makaskas di ganyak kayat ti sumurot kadakwada. Jak ampuno apay nga kasta unay laeng tigurak ken ni Tita Vicky. Nga jak maawatan ti bagik, jak maawatan ti rikna ken panunot ko. Kahit kumeten ti agrebelde. Nakasaysaya at ti panang padakkel kanyak. Dagiti nariingak nga naganak kanyak. Nga pagdarikmat laeng kit kaslakhet ko nga perjen. Kay kahit ko kumalaengen nga napariwaraak. No tipudno nga naganak kanyak. Tinang padakkel kanyak. Tinakadennak. Tinayat ko nga kas inak. Kaya kulaingin ka saan kami nga nabaknang. Kaya kulaingin nga nagrigrigat ak kumano pudno nga naganak kanyak. Ti kadendenak. Pudno nga inak tinangiparik na kanyak. Ti ayat ti maysa nga ina. Kurang na lahingen ka nagparintumeng kanyak. Ni Tita Vicky, ti sangwanak, tapno laeng pakawanek, ken awatek, nga iso ti pudno nga inag. Ala sa anak bet nga dakas nga tao kasin, iman niya nga ron ti maramidak, jak bet maisuro ti riknag, at ti riknag kit makagurak bet keng kuana. Anya ti rumbeng nga aramidek kasin yung gusto ka dilaeng nga kagurak, ti babae nga nangipadawat kanyak. Ti inak nga nang baybay a kanyak. When rumbeng ka di nga pakawanekon. Ket mangrugi kami. Mangrugi kami iti relasyon mi akas agina, kas pudno nga agina. Nga addaan iti, wenno napnuan iti ayat, ken awan gurang-gura. Angem kasano. Dahil tala unay iti problema kasi nyong iso nga nagtaklinak iti programa yung. At sabi ko taadamet adan tumaited dagiti viewers tayo nga balakad kanyak. Kala, yun akong tiagyaman, kadakwada nga makaited ti balakad kanya. Ken kang runa na pagyamana kasi nyong ken ka nga nangurnos, nangibasa ken nangidrama, ti pakasalitaan, ti parikot ko iti biyag. Nasapi ko ket adamit na ibati na nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya ken nagdingeg.
More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema, Nika, iti Batak City, Ilocos Norte. Thank you so much, Nika. Ti panangiburay mo kada kami, natiyag da mga parikot mo itibiyag. Ala, nasa eman ti napasama kitibiyag mo. Makapasangit talaga nga ado di kiti naibuyog. Iti panangisalaysay ko. Iti pakasaritaan ti parikot mo. Kat sabi ko dagito yung sangit, luwa. Ket adan tumet iti katumbas na nga balakad nga isuntumet timang palag antiriknam ken manglawlawag ti panunot mo nga agdesisyon no anya ti aramidem no pakawanem ka din ket awatemon ti gasat mo nga sika ket may salaeng nga ampon inampunda ka dagiti nariingam nga nagannakeng ka ket addan ti pudno nga inam nga agkatkatok iti pusom nga pakawanem ken awatem nga mabaruanan kayo manen nga nga agbiag akas agina saan pa nga naladaw ti amin para kanyak sender kangem adan tumetlaeng ken ka ti desisyon. Thank you met kadigiti narway nga nagbuya digiti nakipagsangit kanyak adan digiti balakad mga kasin kirugite nga roden. Ayan. Ken kablawak man ni Best Evie Cloud. Ni Myla Singpet. Pakawanemon sender. Maswerte ka kasi mabait yung nag-ampun sa'yo. At sa that time, bata pa yung nanay mo kaya kanya pinaampon. Patawarin mo na si mama mo para mag-start kayo ng new life. Ganyan talaga ang buhay. Ayan. Kung di kanya pinaampon sa sobrang hirap ng buhay, ayaw kanyang ipaampon. Pero inisip niya na gusto kanyang bigyan ng magandang buhay. Wow, nagsakit kami di jaya. Kasi kunana kay ket kulaengin di agdildil ti asin, kay ket kulaengin ti agrigrigat. Basta laki di tipudno nga inak, ti kadendenak, tipudno nga inak, ti mangtartaripato kanyak, tipudno nga inak, timang padakkel mangaywan kanyak ken iso ti mangiparik na kanyak ti ayat ti maysa nga ina. Kay samad deta nanamay ti biyag mo, nanamay ti biyag ko. Angim saan med gayam nga pudno nga naganak kanyak. Dagiti mangbibiyag kanyak. Nagsakit. No talaga nga sentimental ka nga tao ket kas lang nadagsen nga awaten. No practical ka nga tao, ket maawatam. Hay. Baglaan ta saan nga shock ti adda iti sitwasyon ni sender nagrigat nga talaga dayta nga sitwasyon. Marlon Atsuela pakawanem awan ka no awan isuna inam dayta. Ni Dang Belaras gagangay lang ata nga riknam tanasakit at talaga makapasangit. Ni Kasin Yovi Bagawisan Dagyo acceptance sender ta dinamet nagay ayatan. Adang amin talaga digiti tao nga napagasatan iti kasasadi ti biyag damot digiti saan nga napagasatan. Siguro ni nanang mo ni pudno nga inam ket maditigasat na idi ket numan isu tinang biyag king ka no saan na ka man nga impaampon di tay laam mo no anyat nagbanbanagan yung agina. Alexia Maburang makapasangit tigasat mo sender ay alakit tanggapem ati kinapudno gaputa iso ti pudno nga inam inalang ti ina sender. Ni Lori Melandres sino nga rod ama nangay na di namat amot ama na ta day di nakasikog kini mama na intarayan na kumbaga disgrasyada naganak abalasang ni Vicky kat iso pa ti mesa nga nangilaklaksidan daking kuana idi nagsikog ket tatan siyempre awan ti asawa na intarayan ti lalaki nga nakasikog king kuana pinanunot na nga di nakabailan
Kasi nagastos ti agsikog. Pangalaan na. Di namat di namat nat naganan. Di namat maasahan ti pamilya nan ta inlaksid na nga rod. Iso nga isot na panunot na adda kasapulan nga agasawa iti anak gaputa di da maadaan iti anak ket ison ti timulong keng kuana iti panagsikog na timulong keng kuana iti panagabroad na. Kumbaga kaslang adda kasukat na ti pinangampun na. Kumbaga da bayad na. Nasakit nga talaga mo't sender ng pampanunutim kasla inlako na ka. Ay, nagrigat. Ni Elsa Sadyan, makasangit ako mga maelek na ti action mo kasi nyo. Hello, amanang nena kakal, manong Romeo kakal. Kasi ay, Comadre Irene and family ni Sterling Nabal makapasangit meten kunana. Ni Rain Cab, kuna ni Rain Cab, tama lang tinaramid ta inam sender, pinanunot na ti masakbayam. Akseptarem ken pakawanem ken aglalo awatem idi napasamak ken ninanang mo. Aya saan mo nga saysayangin iti panawin ita nga naamuam ti ususto nga nanang mo. Bakakat no isunto ti mapukaw manen. At addanton ti sakit na kasi pudno nga inam daytan. Di ba? Ni Edgy Ian kuna namet anya ka mo tin sender binitin mo ni amam kun tita Vicky nabitin kami mat di ka lang pinalpasin sakbay mo tinugtog jeri daw. Sa bali mo ti balakat na din. Ni Daniel de la Cruz agpayso nga inted na ka impadawat na ka angem with a very beautiful cause to your life in the future. Taam mo na nga saan na nga maipaay keng kati masakbayan. Wow. Ni Dang Belaras, ngim awan kamayatan na no diti panang pakawan mo, ta iso ti inam. Panunutem nga no awan ti inam, ket awan kamet diti rabaw ti daga. Pakawanem, ta mangrugi kayo, iti naragsak abiyagyo. Virgilio Peros, kuna namet sender, api ko makaguram ti kinapudno. Ket agyaman ka pa'y kumaatakas ta tinagbalinam. Tano saan na kayong paampon, baka saan ka nga kasta ita. Balak dagayam nga ipudno keng ka idingim imunamot ten nga natay ni inang mo nga kati. Saan nga rumbeng nga kaguram, awate mo tingin na pudno nanang mo detan. Agragsak ka kumakit ni. Ni Karen Mariano ko na namet, agbagtit ka sender. Api nga naadaan ka ti natangken nga puso. Pinadakkel da kamot nga nasayaat dagita nang ipaampunan ni inam keng ka. Di ka pa'y laagyaman, tanapan ka, itinasayaat nga pamilya. Sa ita, bumawi mo't day tapudno nga inam, nga saan mo't nga inggagara ni inam nga impaampun na ka. Pagyamanam laengen ken Apo Diyos, ta nasayaat ti biyag mo sender. O aklunem ken pakawanem no basol man day tanga kunam. God bless sender. Ni Kasin Arnel, kuna na, move on, mga barwanan, ayun, mga barwanan ka manen, may isublim pa ayang harod, tinapalabas. Ayan, DJ Laengan, may isublim pa ayang harod, tinapalabas. Ti agdaman, ti nasisitan. Isot sangwe mo, di agdaman. Adang harod, maaramidan na, dito pananggurguram keng kuana. Kumaano, linaksid na ka, ang sinipsiputan na ka, matakunana. Saan nakamot nga inlaksid nga namin pinsan iti biyag na. Nga ori no nagtulag da kaday di mamim nga umadayo adaywan na ka tapno saan nga mamaperdi ti panangipaampun na king ka angim saan na nga natiis sinipsiputan na ka. Nga idadagundaway nan nga iyasignat bagina king kayam amunat bagina king kagaputan na tayo matenday di mamim. Iyad adayo mo ti bagim idordoron mo mo't isuna nga umadayuking ka. O diba? Nasakit para king kuana angim ananusan na. Ananusan na ti mga alukoy tirignam. O parigatem ka di pay laeng tipudno nga inam. Nagrigat na ka nga ininaw. Sinaklot iti tiyan na. Nagrigat isuna nga nangipasngay king ka nangianak king ka. Di siya lahat panunute mo. Ay. Sa anak man nga ina, angin mariknak. Mariknak lata tirigat ti aganak.
Kasta no kwa no constipated ak. Aya. Narigat nga rumwar. Iso nga, di mo pa'y maawatan kasi saan ka pa nga may isa nga ina. Baka awan pa'y padas mo. Samon to lang marik na, samon to lang maamiris ti bagbagami, into no may sa ka nga inan, ngem awan tumit gayam gundaway mo nga mga wat iti inam at indurduron mo matip, ay, baka agbabawi kanton. Kasi latat panunutin mo, no kasanot, karigat mo. Karigat mo. Nga erwar, di tabel mo. Ayan. Narigrigat, times 100, tirigat na, ti agpas nga iti ubing. Aganak. Oh. Aya po, ayan. Pasensya ka, di ka mangmangan. Makaungitak lang. Ayan. Regina Galaso, ay, naku, sender, maawatak launay ti sitwasyon mo. Anak tangamin, kabadasak, kas may nga ina, anak ko, awatem ko mati inam, tanaragsakak, nga makadennam ti inam. Aglalo no, aramiden na amin nga kabaelan na, nga mga iwan ken mangi dalan ken ka. When, ikam ti tsansa, ikam ti gundaway, ti pudno nga inam nga mangi parik na, ken mangi pakita, mangsulnit kadagiti nagkurangan na. Mangipakita ken mangiparik na ken ka ti pudno nga ayat, ti pudno nga ina. Saan mo nga sayangin ti panawen? Kasi di tayo igim ti oras tayo, di tayo igim ti biyag tayo, anytime. Kas lagit tapasamak kaday di mamim nga kati. Nga pagdarikmat na pukaw ti biyagyo. Nga nakasalsalunad nga kunayo. Nga kaslasaan nga matay. Tagayam na atakit puso na, bayad nga maturog na bangungot. Kaya't mo kasjay, no kasi ti mapasamak, agbabawi kan tumanen. Ay, abo ayam. Ni Alexia Maburang, ala sender, agyaman kata si bibiyag pa'y tipudno nga inam, ket pakawanemon taawan ti perpekto nga tao. Agbasol tay amin, ket awate misuna kas pudno nga inam, kas siguro tinaituding, kasta siguro tinaituding agasat mo sender, move on, and God bless. Niya kasin Arnel ko na dagidi dua nga ampon mi idi ti duldog. Pinagbasa mi ida, di da kayat agbasa. Kinay kayat damot tinagbulakbol. Aday nampun nyo ideya. Narigat kami na ampunin nga ti adanakem nan. Kumbaga ket nagtubot saradan. Ngem no ampunem nga ti maladaga pay laeng awan pay nakem na ket sika mismo't mangimula iti panunot na iti napintas nga adal panagdisiplina ket napintas to ti pagbalinanda. Nasayaat dan to, nasingpet dan to nga ubing. Angim no ti adanakem nan, ta adda idin madinga ugali dan, bulakbol da idin, pasaway da idin, agad di jaya narigat nga aturen. Kumbaga nagtubot sara dan narigat nga pungtile na yun. Uri mo da kami gata, dumiti inam ampon mi ditoy. Di nakasursuro dan, ay apo Diyos ko aya. Alagad okay lang tama kada kami ata makatulong kami met. Angem adda kadakwadan no kaya damat katulungan ti bagida. Ado tinam ampon mi dituyen. Siya pa mismo ampunin dag ditoy balay. Laklakayan ka nadda ka pala ditoy. Kasta nga edad mo dapat ka dabukod mo nga pag anan mo. Angko ko na lang. Apo. Hay, apo ayan. Kasinlyo bidagyo acceptance sender ta dinamot nagayayatan tinapasama ken kuana agyaman kakit dita in sakripisyo na tirigat ti pudno nga inam nga di naka makaden na gapuna kayat nakangaikanti na saya at abiyag. Ayan awatem nga si pupuso total awan med day di imbilang mon nga inam nga ita tay pudno nga nanang mon ti mangipateg ken ka sender. Nagdagsen ko na ni Rins Agustin Masadaw, ni Regina Galaso ni Apo Diyos ti makikaadda ken ka, ket ni inam ti karkararagan da ka anak. Ni Nenaan Muñoz ko na namet, inam lang ta inam. Uray baliktade man ti lubong, inam tulat na dayta. Iso nga ammom kumati agpakawan sender tapno malag-anan tarik na.
Nidang Belaras kunana awatem nga si Pupuso sender ta iso ti inam ni Glycia kunana met pagsaya atam la ti pinanunot ni nanang mo nga ta sender iso nga masapul nga awatem ken pakawanem digiti nagbalin nga gapwanan no apeng nga impaadap na ka. Happy watching met kini Kasin Jocelyn Gascon. Hello Kasin, yeah. Ni Huawei Bisabado kunana sender awatem tapudpud no nga inam pakawanem isuna at dadahilan no apeng nga impaampun na ka. Biag mo ita ta nakaadal ka iso nga pakawanem tapud no nga inam. Sterling Nabal kunana met open your heart sender talaga nga kasatibiyag panawentot makaagas deta sakit nga marikriknam tanggapem latan taan niya nga rudngay inamlat ta isuna. Ayan, siguro kaadwan ngamin agkom-comment agbalbalakat ket makarelate da or isuda ket inada mismo ada anak da marik na damot ti sakit ti maysa nga ina nga mailaksid ti bukod na nga anak ni Ate Helen Domingo Lobendino kunana sender lawakam ko matapanunot mo ngamin ket adda met rason no apay nga impaampun na ka ngamin ket intakwil tinaganak ken kuana gaputan na sikugan ken ubing pay idi ken amo na met nga nasaya at ti pagbanagam dayta nangampun ken ka iso nga dapat kumakit pakawanemon ni nanang mo ta inala ti ina nga kunada ngem no man nakaawat ka ken nuluktam ta pusom para ken ninanang mo ket agsama kayon nga aginata iso ti sibibiyag nga pudno nga inam. Aya, saan mo kumang nga sayangen ti pinangpadakkel dagita nangampun ken ka nga nasayaat sender dapat ket silulukat ti pusom ken panunot mo para ken ni pudno nga inam. Ala, lawlawagam ko mata panunot mo ket agawid kan kada papang mo ken ti pudno nga mamang mo. Awanen je inam nga nangampun ken ka. Ket addanday ta pudno nga inam ket aklunem ken agden na kayon kasta lang sender. God bless. Ni Mel Valdez Pascual timet kunana sender napalabas ket napalabasen agpabarukan tibiyag nga kadwam tapudno nga inam sender saan mo nga makita't lawag no saan nga gaputa inam. God bless. Ni gasla tiyam amok saan na ko mga makita dito ilawag no saan nga gapu kanyak Adalat ako mamadya Hong Kong ay saan ko mga nakapalawag ay Kalya Lili pakawanem ti inam inaramid na tinangyampun nangipaampun ken kagaputa ay ayatin na ka di nakakayat ng agrigat iti sidong na inaramid nat kasta ta makita nat naranyag nga masakbayam kadagitan nariingam nga naganak ken ka. God bless. Wen nga rod di ba kasi no kumahanga nakapanunot tinasaya to saan ko mga napatig saan ka ko mga napatig ken kuana amangan nun paregreg na ka. O, di ba? Di nagsakit ko madayjay. Hamo ko mga nakita tilawag. O. hangga ko mga tao ita. Aya. O, iso nga, amo tayo ko mga i-appreciate dagi jay, si Kasender. Ne, adama ka relate. Ni Clarita Manibog ko na relate match na kadayta sitwasyon mo, sender. Anyat pa ka-relate am kasin. Ampon, ada ka dimet ampon mo. Bueno, nangipaampon ka kadi? Bueno, makarelate ka ba ka DJ ada nangig mo nga agong ungol? Agas asog iti unig ti may nga siled. Ya? Nga nakabitinan din iti viewers tayo. Tabasol ni sender, tanapan naman tinugtog nga nasapa, dinala pinagripas idan. Ay, gapo. Jonalyn Corpus, kunana, awanan kasin. Nakasayab-sab itan nga tan signalen kaangin nan awan nalawag nga nangig kon i-reply mo tolatan kasin awan may bagakon no dinaglaing ka ni kasin Joe Vidagio syak tuman ti ampunen nyo urit tagalabalaeng narigat akasin baka babawi kan to no para laba man kasi kung kuna karkit apo nag-anos med deti para labamin ko na. Taapay. Kutno kasta unay il na digiti brief kada pantiti taga ditoy taga Nemars. Kasano ta ulit-ulitin da. Talual daw di nagsukat panti kada brief da. Okay kung kunaklaa baka mamati kayo. Nadadalos kinti namin tayo nadaduma jak pag briefin tap no awan ti malabaan. Kaglalong maturugak.
Jak kaya tag-brief. Agbakserak la tanong kuan. Deti adda abot na doon ka dito eh. Iti sango. Iti pang ready to fight. Ayan. Ni matot penolyar, awan ka tilubong no saan nga gapo ka deta inam. Pakawanem isunan ta adamet rason na nga nang ipaampun ken ka. Ni Karen Mariano, inayon na pay ko na sender naglaing talaga ni Apo Diyos ta inala na ni inang mo nga Kati. Tapno maadaan met ti gundaway deta pudno nga inam nga pagserbyan na ka. Aklunem ta inam tamay may salang ti pudno nga ina. Mang pakawan blessed ka. Latta ti accept mo ti kinapudno. Awan ka ti kasasaad mo ita no saan nga ti inam. Ikam ti chance ta inam nga sulnitan na digiti nagkurkurangan na ken ka. Awan ti ina nga dakes ti panggip da kadagiti anak da. God bless you both. Ni matot penolyar ko na no apay nga impaampun na ka. Life is too short sender. Lukatam ata puso para iti inam. Thank you so much mga kasin. Thank you kadigiti ng Ted Tibalakad. Ala, pasensya kayo ano na pagsangit datay. Pasensya kayo no pinagsangit na tay ni sender. Pasensya kayo meten no napagsangit kayo babayan ti pa ng drama ti surat na. Ala, mayat-met kastin sagpaminsan ma-appreciate tayo. Dagiti ipatpatig ti itibiyag. Babayan ka digiti nga mangmangigantay nga pakasaritaan ti biyag ti sabali nga tao. Malagip tayo, may palagip ka tayo nga i-appreciate dagiti mangipatpatig ka tayo. Kas kuma dagiti naganak ka tayo. Kas kuma detoy inatayo nga nanginaw ka tayo, nang sikug ka tayo, nangianak ka tayo. Ngano saan nga gapo kadakwada saan tayo kuma makita tilawag kinapintas ti lubong. Saan tayo kumamakarik na iti ayat. Saan tayo kumamakarik na iti ragsak ken liday. Saan tayo nga ma-appreciate ti kaaddatay diti lubong. Nagragsak ti agbyag. Nakaragragsak ti biyag. No laki dita kayat mo nga agragsak. Sekreto laeng ti naragsak abiyag mga kasin, detiket na adal ko kadigiti mentors ko iti biyag, digiti life coach ko nada. Ado digiti nang nangigakon nga motivational speeches. Ado digiti nagbalin nga inspirasyon ko, nga agbalinak nga naragsak iti biyag. Uray kasanot kaadot problema ti lubong, uray adda didigra, uray ado dagiti mang perperdi mang gurgura, ado dagiti umapapal. Deti laeng kunana, 5 nga banag nga tandaanam, tapno rumagsak ka, uray adu ti problema. Umuna launay, kunana, numarikriknam, nga saan ka nga naragsak, ket kayat mo't agragsak. Numarikriknam, nga adda mangayat nga mangperdi, ti ragsak mo, mangipawil ti ragsak mo, ti umuna aramidem, awagam dagiti gagayim mo. Samo i-text kadakwada. Pare, ag-shot tayo unam. May kadwa, no adda dagiti dumte nga problema, no ako maawan ti kwartam. Syempre no awan kwartam, naliday ka. No awan ti kwartam, ket kayat mo ti naragsak kalata. Teksam dagiti gagayim mo. Pare, agpasyat kay man. May katlo, no adda didigra adumteng, ket adda digiti banag nga saan mo maaramid, nalami isti tiyempo. Teksam digiti gagayim mo, kayat mo ti agragsak, teksamida. Pare, adda native nga manok ko dito eh. Agsyat tayo, naimas tagkaldo. Kaya DJ pala yung talo ti ibagak mga kasing gaputa. Kusilapan na ko neti abay ko dito. Tila da isursuro mo. May kapat no at problemam ti asawam. No problemam ti asawam gaputa nangiwat, na selos, na imon.
Basit lang ang kamalim, tilad nga raramidin at tilad nga dangran na kapay ta asawam. May salaeng. Ti aramidem. Awagam digiti gagayim mo. Pare, agshot tayo kuna. Dito lang, nagsimple lang ti ana, nagsimple ti biyag. Oh, anya pay. Apo, sana all. Sana all kanay agpartit kalding. Apo nagimas bit nga ti agkaldo iti swam tata. Natatanga agtudtudo. Basta diyan may kalima. May kalima. Anyaman nga problema. Anyaman na parikot didigra. Anyaman nga dumdumteng nga pakalidayam. Kaya't mo ti agragsak agshot ka. Shot lang kasi all around detan nguna na isupay naggasat ka tadapay la inam siyak awandan nguna ni Kasin Arnel ni Ann Christine Balete yamanin pa kay dinsender nga ni mismo nga pudno nga inam ti masidigking kan tadi mo kuma ubra nga sapsapulen. Love your mother. Delikado di kiti fish cages min agnep-nepen nguna ni Kasin Arnel no kumata maiyanod dagiti fish cage yo. Tama iyanod mo, dagiti 6 rinibo-ribo nga tilapia kada paltat. E siyempre nasakit tinakim mo. Angin no kaya't mo natatagragsak. Eh abam ni Kasin Bernard. Agshot ta ko. Anusan nyo. Babaan nyo lang ko. Gijay ikanan.